khapangni takukti bukuksong wilanolam sago khakjangmani khorango hake ini jeng khnalayano tongthar eba ke Kristo motha bahake derakha aboni laibumani koknati khapangni takukti bukuksong o sangsarni kubui elembakno rikthari ei kubui lamatei himui bororok tongthar palai tongmani a tongthar deramani kokno tui chonghorpol Thessaloniki songno wainei kokdon sihorphru hus khlai rekha bosaka khoroksa sik bai phano lamata koro rejak mol paina phruo kaitorni kena arirok basaya sat phia a gaijanai borok hamya nukjagya sat asal faigla bororok surimani matai rokno phia bororok mutai khanma rokno bo kebengui aborokni bebakni slai bo sakno kotor khlainai bo kaitorni noktharno suda habui achuknai hake ang kaitor hnui hnnai abo 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 4 akok sikya bisingni hamya tabukbo samung khlaino tongkhu khabangni takukti bukuksong kisa khlai bising tui huijagui lama snambui tongkosong borokni bukha bisingo habui tongo abo haikeno tongthar eba Kristo motha deram sokpayo ei kubui borokni lama koroi thango abo hai khlaite Christian motharokni bisingo phai happayo Romanni bubagra Constantine molpruni simi tabuk jora osangcharo Kristo tongthar deramani tei abo deramungo klaimani tabuk jora choyawino tongkhu Christian motha bisingo habui kaitorni kotma kaham pirnani kok hunugui kotma hamya eba ke soitani kokse pirui tongsi aboni bagui osangcharo tabuk wansugui naikhe borok kaham bangyawi hamyase bangrerugui haisiwo tei Kristo motharokni bisingo Bible-ni phwrwngmung tei dagimungrok hobjagui bororokni phwrwngjakmani tei dagijakmani kerongrokno se abo o kerongrokno mangse gobang kuk borokrok twilaisio romni tabuk Sunday palaimani Good Friday khlaimani Christmas palaimani rok ungkha aboni bwthai 2 Thessaloniki chapter 2 verse 4 samani kok bo kaitorni noktharo suda habui achuknai tei ang kaitor hnui sanai hinmani kok kubuino o sangcharni borok dadak sidak nukha tei sawi mankha hinba Roman ha kotorni simise abo o Sunday palaimu tikhlaijagui sokphai tabukbo hunjagui tongo soi eba ke sai bororok abonono subrai hnai gosiwi subraini phwrwngmung Bible-ni phwrwngmung hnai gosilai tongo keba subrai no soi khe kirinai rokke abono gosigla ilembago o kok tongo nini kaitor subrai yungno simise khulumdi tai Bible o kok phwrwngmani nugyakhu je mothani bokhrokno khulumnani tei surinani dagijakmani kogrok phia chung nukha Rom ha kotoro je motha snambui tisajakmani aboni phwrwngmungo mothani bokhrokni thaniche Christian rok sakni chaya chugya tei sumchukni bagui
मा सुरियो aba herok jeng lai bungabo nugo phunukjakmani chapter 13 verse 4 rohai ni sau bebak bororokno odra gonno khulumbaikya ei verse 8 o sawo sungsaro tongnai bebak bororok bono khulumnai o sungsar snamjagya sani no butharjaknai mera bwsani langma bijabo bumung rirok bono khulumnai ni sau au kok khe kubuya diba room ha kotoroni simi borok bai ungjagui dagijagui rejakmani sandeo se bororok salsni sal eba ke lenglama sal ni palaisio laibumani kok jungno srai kheno sabile jefru roman hawo sunday worship dagijago afru bisikbang ma salchini sal palainani rejakliya je palainai khe mothani tiklai rejakha kubuino huinani bagui Vatican City o Bible sokjakka teitam se sasinai motha dermani kok asuk lasma singsa Lamrama chapter 20 ni phurungmungo naikhe Christian rok akjak motaino khulumbui mania pia tabuk ni omol ni Christian motharago asukke deramu haisokpaikha hinba mang tagui se khulumka mang piliwo khulumka arono surilaikha cross mala kanlaikha asukhino derakha tei sana se kok kri tamo kok bai se kok sasinai kaitor lenglamani sal no hamari riui gothar khlaimani tei a sal no lenglana dagimano kibi uise sal no se borom ranani bagui kokti salo eba ke sande salo hadi barsani puilani sal no se worship lailayo tabukni omolni Christian sande salo Jisu mangkhorni thangui basao hinui bebak bororokno sawi mano pia sandeo sabat palainani kok Bible guri haifano mothao tabuk ke palaijagui tongo Soitanni planning ei bini wansukma sikangni simino bini lama kwar khlainani bagui ochai okra rokno phnangui pharisai rokno phnangui kerang phrung ngai rokno phnangui sabat palai mani kebemu sikang proni simino tongo abo kaisa oja hili tuyui tongma haike phunuk gui phurunggu borok Rom Samrat Constantine Sunday worship khlaimani ulo Rom ha kotorok mothani kolok kotorok sinai nuknai rok uram panda kotor kuthum laiui tongkosong borokno sabat yakari Sunday palainani phurungka Isaka sabat palaimani ongkha abo basijak borokni tongmung Israimung nangjak rok simise abo palayo hne hakimang tabuk 1260 BC kubui Christian rokni sakao satongmung tubu jakha abo history was srai gobangma borok poito yakari Sunday palai nani nangkha hakeno Jisu salangmani okok nang paikya tamsaka norokni maphasong akhukchong sandai masarok ti baya brok bai suda norok yakari rejagana norokni bisingo baksa buthar jagana ani bagui norok jo tobai naisle jagana Luke Kothmakaham chapter 21 verse 16
17 okok sau akok kubuya diba history naike busuk kirma singsa ajora wo busukse thibe kya nok huk kmakha abo khuk bai sabai maya sana thangke kothma kahamni bumungoi hojlai hoprengsi hagnangoi resar resiu hopreng kubuino selengmani gebengmani ei kasunani jaitok mani sikangni simino tabuk jorabo tongo khapangni Kristo takhuktai bukhuksum nung ok kubuino sai man tei sai man mani yagulo phano kubuino yasak yawi atal bai tongki kaitorno yagol sunai akok no poito khlai akok kubui hake tabuk Bible phurungma kubuino yakarei borok bai dagi jakma kerong tui tongnai rok ni kok ilembago amo sui klangkha naidi oro sikya simung kurini bagai ani borok rok komor baikya tamni hinba nung simung no yakarka nung ani kerong no pokmani bagai ang bonini besarok no poknai Hosea chapter 4 verse 6 okok sau ei mathai kotma kaham chapter 15 verse 7 nismi 9 porikhe chungnuku aro tam sikya norok busukse phatra gja o borok rok bukhuk bai ano lobo phia bukha bai ke borok ang bai chaljak se hinai kaitor sau borok ano surine samung nang jagya tamke borok manok mani kerong no se kaitorni kerong ni phurunggo okok sabno saka amni bagai saka saudi man wan subui de nai te jisu tamo sakanai di ano subrai honai rok ibo afani arot thangai mangla tamke chukna hani afani muchung tui tongnai rok simise thangai mannai akok kubui hake nung tini Bible ni dagimung sabat no de nang palainai o hasungsani borok snam mani borok bai dagi jakmani Sunday worship no de nang palainai tabuk nini thani khajene takhutei bukhukchong okokke soino bukhuk bai khe jisu no subrai hinui gosiwo pia kaitor dagi mani kerongkhe tuiya Bible dagima sabat salno palai yawi Sunday worship se palayo okok kubuya diba tabuk osungsar kebang ma sai Christian rok Sunday worship palayo abo ki Bible tongo Jacob Bible sujak kri 25 December Jisu asaimani sal nei te Jisu asaima salno palai maro palai mani akok rok ilembago kaisa bono dagi mani bukri te ke bo khlai mani laibuma bukri haipano se 25 December Jisu asaimani sal hanoi palai lai phayo abo beleng lasima singse yadiba takjak mutaino tak khulumdi hinoi ilembago phurungoi tongphano gobangma Christian rok khulumlayo bahake khulum Jisuni mangthong tago tagise ebakhe Jisuni mangpliwose khulumlaikha surilaikha kablaikha hake ang sungnani musung norok bumutui Christian gothang Jisuno ba gothirokni mangthong snambui khulumlaikha aro ba kablaikha aro surilaikha abake kaitor ni muchung tuide ungkhana tabuk nungno wansugoi nai subrayung kaitor sawo lambrama 20 chapter 20 ano kariki bonota khulumdi hani ei tabo ta suridi hani phiaba yang noroke tamukhlaika Mary nobo surilaika Joseph nobo surilaika broni mangthong takha takhukdei bukhukson tabuk wansugui naidi hake sabo Kristo mothano dereri Christian rok donmoni no tunam khlainai sabo hamya khlai
kok kubuino sana thangke Christian rokse Christian धर्म no dera riwo. Aboni bagino tini ang norokni thani subraini mongoi koyei ma sajawo. Norok a chibukni bosangrok bai ta tongsidi. Kaitor samatui tongna naidi. Tabukbo sakno Protestant motha hnei sanai rok. Kaitorni kok baise tongnai hnei sanai rok. Buko yangle tabukbo borok badokmani kerong nose yakarlani muchungjak yable. Sande palayo selengma singcha tomung tonglayo selema singcha chawo nungo wak bahan chawo sui bahan chawo ni podre pod selengma singcha rok chawo arak chuak nungo hoku nungo yangke sakno Christian hnei sawo. Hake sabo Kristo ni tongthai Kristo tongthar motha no dere rimani kelai. Sabo Kristo mothani deramung tubu ei sana se nangleya. Awan bageno khajini ta khotei bukhukso tini o kokno tui chung wansukani jora ongkha. Tini ni bagai asuk nongnai bahima tongkha nung khanawi jajak khadengke like te share khlai di te channel ni ketal ongkhe nung channel subscribe khlai na di ketal video upload ongkhe nung jotoni slai sika nai mannai paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai.